Saudara, Yamaha Motor menampilkan sistem operasi perahu terbaru Harmo. Yamaha Motor mengutamakan lingkungan yang bersih dan kemudahan bagi kehidupan sosial. Pada bulan Maret, Yamaha Motor memamerkan perahu yang cantik dengan berbagai fasilitasnya di Japan International Boat Show. Di sana, Yamaha Motor memperkenalkan sistem operasi perahu terbaru Harmo. Sistem ini mudah dipasang pada perahu seperti halnya motor tempel. Tenaga penggerak elektrik memungkinkan lingkungan bersih dan pelayaran yang tenang. 新型ハルモの新しくなったポイントは、水深本体自体をですね、非常にコンパクトにしたというところがございます。初代ハルモは少し全長と幅が大きかったんですけども、今回中身の部品を軽量コンパクトの設計を織り込むことでコンパクトな形状を実現することができております。それによりリギング性とか運搬等ですね、改善にもつながっているというふうに考えています。低速でゆっくり遊覧するところで目的地がかなり広いところに関してはジョイスティックを一度倒したら速度でキープしてくれるジョイホールド機能というそういった新しい機能も搭載しております。ハルモのターゲット、低速でゆっくり遊覧する使われ方の方たちをターゲットとしております。小樽運河、徳島、ひょうたん島、さまざまなところで水路がありまして、その水路でゆっくりボートを走らすという低速で遊覧するようなお客様向けに提供していきたいというふうに考えています。湖とかでですね、ハウスボート、そういったボートは非常に低速で湖の上を佇むという使われ方があるということが分かりましたので、アムステルダムの運河で遊覧するボートに加えて、そういったハウスボート、重たいボートをゆっくり動かす、まさにハルモの特性に合った使われ方ということも分かりまして、ヨーロッパではそういったハウスボートにもターゲットとして考えているところでございます。アメリカの方では電動規制庫というところがありまして、富裕層の方たちが別荘を建てて、その横に人工の電動池を作って、そこで電動の船を置いて走らせてるっていう使われ方もあるので、そういった方たちにこのハルモを提供できるんではないかなという期待を持っております。Sebagai hasil dari penelitian dan pengembangan, Yamaha Motor memperoleh tenaga penggerak perahu yang bersih dan nyaman. Penggunaannya tidak hanya untuk keperluan komersial, tetapi juga untuk keperluan rekreasi umum di seluruh dunia. Pameran di Jepang dibuat berdasarkan kerjasama perusahaan dan agensi yang representatif.